El pasado tiene una forma sutil de invadir el presente. No hace ruido, no golpea la puerta, pero se instala en pensamientos que se repiten, en emociones que no se explican, en reacciones que no coinciden con lo que está pasando ahora. A veces creemos que lo hemos superado solo porque dejamos de hablar del tema. Pero el silencio no siempre significa sanación. A menudo es solo una forma de sobrevivir. Y lo que no se revisa, se repite. Lo que no se enfrenta, se transforma en sombra, como si el sufrimiento fuera una forma de redención. Pero no lo es. Sufrir no corrige el pasado, solo extiende su efecto, solo prolonga su presencia. El pasado no puede tocarte si no lo alimentas. Cada recuerdo que regresa con dolor es una llamada a mirarlo desde otro lugar. Porque el pasado duele menos cuando dejamos de exigirle sentido. No todo tiene explicación. No todo se resuelve con un porqué. Es normal querer comprender. Pero cuando comprender se vuelve una forma de evitar soltar, estamos atrapados. Y esa trampa es peligrosa. Porque mientras estás atado al pasado, no puedes construir un presente sólido. Estás ahí, pero no estás del todo. Reaccionas desde heridas viejas, tomas decisiones desde la defensa, te relacionas desde la sospecha. Y así, sin darte cuenta, te haces rehén de una historia que ya terminó, pero que sigues contando como si aún estuviera ocurriendo. Sanar no es borrar, es recordar sin que duela igual, y ese proceso es lento, pero profundamente liberador. Hay vínculos que no son compañía, son anestesia. Relaciones que no nacen del amor, sino del vacío. El afecto verdadero no anula, no absorbe, no condiciona. No convierte tus necesidades en caprichos ni tus límites en amenazas.